En 1984, cuando el grupo Boney M parecía estar en silencio tras años de gloria disco, una canción llegó para devolverles la vida. Su nombre era Kalimba de Luna, un tema con un sonido diferente, casi místico, inspirado en un pequeño instrumento africano llamado kalimba, capaz, según la leyenda, de conectar el alma con el universo. Lo que pocos saben es que la banda la grabó en un momento oscuro. Los miembros estaban separados, las giras canceladas, y el futuro de Boney M parecía acabado. Pero cuando escucharon la primera versión, con aquel ritmo que mezclaba tristeza, esperanza y magia tropical, supieron que aún tenían algo que decirle al mundo. Dicen que durante la grabación, el productor Frank Farian pidió bajar las luces del estudio, dejando solo una tenue luz azul, como si el espíritu del kalimba estuviera presente. Y cuando Liz Mitchell empezó a cantar Kalimba de Luna, Kalimba de Sol, todos sintieron una energía que no había